Jadi horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi tu penganten, tu anaknami, damang da. Nga godang angka hata na uli, angka na denggan. Tarlumobi sian hurianta i jalo ho. Jadi ahu ison jongjong sian partangianganta Raja Lumban Gaol. Tiop ma i amang angka poda i. Asa gabe keluarga sitiruon hamu da. I ma na boi sidohononku, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Jadi tu amangudaku, Ompung Clara, songon i ma amanguda, sehat-sehat ma ho, asa boi mangabangi pahompu annon. Jadi adong do dipatupa songon manumpahi ulaonta on sian si Raja Lumban Gaol. Songon nidok situatua ma dohononku, bagot ma halto inna tubu di robean. Horas ma hamu na manjalo, lam tu sada ma pinompar ni si Raja Lumban Gaol na mangalean. Jadi songon i ma na boi sidohononku amanguda, horas ma. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi on sian Toga Marbun, Toga Marbun ma di hita sektor. Sada hata ma hita. Suang-suang i, jadi dison ma. Dison ma hami pinompar ni ompunta i, Toga Marbun, bere, ibebere na adong Sebarelang. Tu hamu pengantin, selamat berbahagia. Ingot ma sude, ate. Tu hamu amanami, on ma sian haroronta, pinompar ni Toga Marbun, boru, bere Sebarelang. Tung songon dia pe amang haroronta, las ma rohamuna. Sian anggaranta i, tung so sadia pe. Songon nidok ni natuatua, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Songon dia pe amang na lilian ni punguanta i, sai godang ma pinasuna. I ma hata sian punguanta.